Sabihin mo, Bibay? I I love love you, you. Tita Tita Maricel. Hotel. And And I I love love you, you. Tito Tito Mau. Wow. Thank you. Salamat sa Na binigay agay nyong ng pira pila para pala sa na birthday daw. Happy birthday, Aisel! Kailan birthday mo? Ayan. Saan tayo pupunta? Jollibee. Saan, Jollibee. saan tayo pupunta? Lili. Ha? Ilay. Sa Ilay. Anong gagawin natin doon? Jollibee. Baby. Bili Lili. ng Nang cake. Cake. Thank you, Tito itong Mau. mamaw. Kay Tita Yayo din. Tita Yawo. Yayo. Yayo. Thank you sa pang Jollibee. Halika ha. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Muang. Mua.